Une tradition qui perdure, la fête des Souflacus. Les Souflacus font partie de la tradition de la fête saint-claudienne et tout le monde dans la région connaît ce carnaval. Et pourtant, il est bien difficile de lui trouver une quelconque date d'anniversaire. La fête des Souflacus remonterait, selon la formule consacrée, à des temps immémoriaux et s'inscrirait dans un mouvement répandu dans toute la France. Mais ce qui nous intéresse dans cette émission, ce n'est pas tant l'existence de ce carnaval, commun à bien des peuples, mais comment il a réussi à traverser les siècles. Et là, sans aucun doute, la présence de l'abbaye de Saint-Claude et l'anticléricalisme qui en a découlé ont joué un rôle dans cette persistance assez étonnante. Les éléments de base du Souflacu, chacun les connaît et s'apprête à les sortir de l'armoire, comme chaque année. La chemise blanche et le bonnet blanc, le masque noir et le ruban de couleur. Pour les historiens, le costume blanc, associé au masque noir, peut être interprété comme la représentation des morts qu'on rappelait à Rome en février avant de les réexpédier dans l'au-delà. Le soufflet, attribut essentiel, provoque le souffle de vie à la sortie de l'hiver, mais aussi un souffle purificateur. À Saint-Claude, on raconte que le soufflet est plus particulièrement destiné à chasser le démon qui s'est caché sous les jupes des femmes. Au Moyen-Âge, la notion de parodie existait partout, et les responsables de l'abbaye ne manquaient pas de défendre aux religieux de prêter leurs robes aux farceurs. Jusqu'au XIXe siècle, il n'est ensuite plus guère fait mention d'un quelconque carnaval. À cette époque, on commence à réglementer la fête à coups d'arrêtés municipaux. Un exemple, voici un extrait. Il est ordonné aux masques de circuler dans les rues sans obstruer le passage et sans se permettre d'arrêter qui que ce soit, surtout les femmes. C'est aussi à cette époque que naît le concours de chansons spécialement écrites pour tenir de marche des Souflacus. Elle s'entend d'ailleurs toujours dans les rues, sur l'air des montagnards. Halte là, halte là, halte là, les Souflacus, halte là, les Souflacus sont là. Peu à peu, la fête emprunte des éléments au carnaval. Chars, grosses têtes, et s'organise le week-end. Au début des années 70, la tradition est relancée par le maire, Louis Jaillon. La formule retenue est alors beaucoup plus proche du corso, avec fanfare, majorette et cortège à thème. Et le défilé de chars sera encore là cette année. Il a traversé les siècles, connaissant quelques évolutions. En plus des danses et des farandoles des souffles, lui ont été adjoints des groupes musicaux divers et variés. Les dates aussi ont changé. En raison des conditions météorologiques de début février, guère favorables à ce type de manifestation, les organisateurs programment la fête plus tard, en mars ou en avril. Et surtout, ne l'oubliez pas, la fête des Souflacus n'est pas un spectacle qui se regarde seulement depuis le trottoir. C'est une fête qui donne l'occasion à chacun d'entre nous de s'exprimer, de se grimer et d'envahir les rues. Place à la contestation cordiale et à l'amusement. Soyons fous. Nous souhaitons aux organisateurs et aux participants une marée de chemises blanches, une pluie de confettis et un tonnerre d'applaudissements au passage des chars et des animations.